быгатӥсь, малпанъёссэ шонер ӧрэ пыртыны быгатӥсь. Тӥледлы юан. Сьӧд яке тӧдьы? Озьы яке вакчи? Тӧдьы. Озьыен, лымы тӧдьы. Озьыен, тӥ быръиськоды позицидэс. Нош тӥ быръиськоды юан. Юан, юан. Юан ӧвӧл, юан. Дырмынэ, милям дырмы со зарни. Все на «Зенит» торопятся. Кудӥз луэ умойгес, дасяськиды, может быть. Яке наоборот. Бен, конечно. Быръиды-а? Да. Шараял. Буран, Буран песянайёс удмуртлы. Блин, а зачем такую сложную тему берём? Как там? Буран песянайёс удмуртлыклы номыр сётэ. Нылъёс, позицидэс кылзӥськом. Со озьы яке со озьы ӧвӧл? Буран песянайёс удмуртлыклы номыр сётэ. Со озьы яке со озьы ӧвӧл? Ми малпаськом, что бен, соос номыр сётэ. Соос номыр сётэ. Тӥ вераськоды, что соос номыр, соос сётӥзы всё-таки. Разгонится. Ивалтыны кулэ. Озьыен, мон валасько, нылъёс бӧрсьы кутсконо шуыса, о, али пияшъёс, тӥляд кӧня ке шутэтскон дыр вал, пияшъёслэн юамзы потэ. Озьыен, 2 минут ӵоже тӥ кулэ аргументъёстэс вераны. Дыр кошкиз, кылзӥськом. Ярам, ми малпаськом, Буран песянайёс, соос, бен, соос туж сыӵе яркиесь, но ми малпаськом, что соос сыӵе единичное явление, кудӥз просто, ну, то есть интерес привлекло. Соин, и особенно кыкетӥ составез, со кыӵе ке меркантильный привкусэз отын вань, как будто кыӵе ке коньдон поттон. Али даже со югдур ласянь, то, что кыкетӥ состав бичаськиз, удмуртъёс шоры просто серекъяса но учко, шуод-а, мар-а. Интернет пыр но туж трос алама веранъёс. И вообще ваньзы верало, что кыкетӥ состав со туж алама состав, шуод-а, мар-а. И ещё, кызьы шуод? Соос, да. Соос гуртсы понна трос лэсьтӥзы, нош удмуртъёс понна трос ӧз лэсьтэ. И эшшо ми лыдӟим, Ар-Сергейлэн сыӵе выражениез вань, что вырождение традиции происходит соку, ку со традиция борды туж трос внимание, и со крутится, и истощает себя, исчерпывает. Соос традициез, удмуртъёслэсь традициез усьтӥзы, шуом, быдэс дуннелы, и внимание привлекает. И традиция кыӵе ке но ассимилируется, мар-а, сыӵе вниманиелэсь. Соин ик ми малпаськом, что соос тросгес аламазэ вайизы, чем умойзэ. Таинствоез отын быре, кыӵе ке смыслэз лыдъямез быре. Вот. Собере ещё одно. Ну, Аня шуиз ини, что гуртсылы большегес луиз. Кыӵе ке но пайдаез. Пайдаез, чем удмуртлыклы. Потому что черксы лэсьтӥськиз, сюресъёс лэсьтӥзы, интернет.